Nagbabalik ang tabang ora mismo mga kaaksyon kay bahan tapaman giraray si Miza Jocelyn Valladolid, siringman si Mrs. Jane Marabilia, asin makakaibahan taman ngunyan ang legal advisor na si Attorney Edward Barredo para masabutan ta mga kaaksyon ining maabot sa mga legal action, sa mga legal terms, and ano ang mga pwedeng gibuhon partner kay Kasi niyo. may mga pigbabanggit ng legalidad. Pag legal na partner ng pinag-uurulayan, dapat Kay po ang abogado dyan. correct, dapat so matibay na abogado. Dahil iba, yaon digdi sa Attorney Edward Barredo. Matibay na medyo labasun pa. Correct, batang-bata partner. Ayan, ali ini uduman sa Misibis Bay kan sarong aldaw. Nagpasiram-siram kan buhay kay Kaya pala ibanan medyo sa iyang nagrurusa-rusa ang kutis ni Atty. kay ibanan sa iyang Ito love na life. nakita. Ayan. Kumusta man ang Misibis Bay tabi? Maraming man tayo, madam. Dagulo ng tao. Kaya Ayan. mag-enjoy man kita Ayan. ng buro bakasyon na liit. Medyo nakaka-relax talaga duman na Atty. Pero gusto mo na naman mag-misibis. Siyempre, naisingit si Misibis Bay eh, di ba? Boss, nagpapadangog boss. Magayon talaga yan, partner, para sa mga nagmamawot na magbakasyon, magkaigwaning free time sinda, so visit Misibis Bay Resort. Tama. Attorney Tabe, nadangog mo po ang Ambuslados. ambuslado. Buot sabi yung duwang lado tabi ka nagrereklamo, asin si pigrereklamo, ano tabi ang Base sa istorya kaining ina kan driver, base da duman sa investigasyon, tama. So, linya, kompleto sa lisensya, Sa dokumento. dokumentos. Alagad, sabi ni Mrs. Valladolid, mas maray na ngayong madeterminaran legal kung pira talaga ngayon day inakseptar. So, pigo-offer na 40,000 pesos. 40,000 na asistensya. Okay. Base po digdi sa pangyayari ini maliwanag na igwa kita kay tiga-apod na vehicular accident, which is kung ihilingon ta ang magiging kaso ka ini is reckless imprudence resulting in homicide kasi po nagadan ang biktima. So ini pong reckless imprudence ang mga relevant provision ta na mahihiling ta sa satuyang lay, meaning revised penal code. Sa revised penal code nasusurat diyan na any person who by reckless imprudence causes who by reckless imprudence which shall commit any act which had it been intentional would constitute grave felony shall suffer a penalty of arresto mayor in its maximum period and prison correctional in its medium period. So ibig sabihin po ang liability po kang sarong nakabangga is reckless imprudence. So criminal po siya. Pero igwa pa po siyang another kaso. Igwa man po kitang tiga-apod na civil negligence. Iyo pa ini ang quasi deli. Kung mahihiling ta po ang mga sources of an obligation kagaya kang sinabi ko kang last na episode is number 1 po is law. Ang law po ini pa ining revised penal code. So ang nagtatao sa imo kang liability is yung law mismo. So define siya sa law. And at the same time, ini man pong civil law, ini pong kodigo sibil ta na quasi delict. Ang sinasabi man po digdi, whoever by acts or omission shall cause damages to another, there being fault or negligence is obliged to pay for the damages done. Such negligence or fault, there being no pre-existing contractual obligation between the parties, is called quasi-delict. Iyo pa yun ang tigasabing civil negligence. Ini po na mga term pigsabi lang para maintindihan ta. Ang ibig sabihin po kang negligence kung sa layman's para sa mga Bicolano, sa mga viewers ta, ang gustong sabihin lang po kay negligence is kapabayaan. Lack of foresight, lack of prudence, kakulangan. So ibig sabihin nakabangga ka igos sa imong kakulangan. So automatically maski pa sabihin mo na wala kang sala or may sala ka, kasi nga ni po ang definition mismo kang crime is by acts or omission. Kung intentional siya, acts. Kung omission siya, ibig sabihin kakulangan. Failure to So gustong observe. sabihin, attorney, diyan sa ano yan, reckless imprudence. Immaterial diyan kung si isa so may kasalan. Normally sir, dapat ang pag-determine kung sisay ang may kasalan, sa husgado po iyan. Sa husgado. Opo, Bakuso investigador. Bawa po, kasi po ang dapat supposed to be ang tigibo kang investigador is i-blatter ninda I-record niya lang. So, incident. kung ano Incident. nangyari. So actual na insidente. Opo, Oo. dahil hindi pwede magsabi which party o between the parties ang may
may sala. Although o walang igwasin sala. ganing mga pag-upload na initial investigation. Opo, kasi itong report na ito, most likely, siyempre, gagamitin ito as evidence sa court. An ma-determinar sa korte. Sa korte. Bako sa investigador. Bako po sa investigador. Tagaruan minaluwas subago sa pahayag ni Mrs. ni Manay Jane. Garuan sabi nga, bako man nga kami an may kasalan. Oo. Kaya day man nga Ito kami po nabanggit ito sa Indocan PNP na Mike po, Mike. nakalag sa blatter. Opo, nakalagpo An kayo sabi sa sa ito, bako blatter. man kamon may kasalan. Iya po, malinig po kayo sa blatter. Kaya ang pag-isip man nindo na magtausan na kan financial na Opo, asistensya. takot man kayo magduman sa indang so magpapara. So Nailing ko kaya to makikidamay ini itong baga. actual na insidente. I mean, so CCTV na talagang from other road, yaon man di approaching, pagluwas kan motor, kinaon niya so tinampo kang Nakabalyo saybog, siya sa nakabalyo ibang siya. So ini Sa madaling approaching, sabi mo, sa bam. jeep nasa tamang linya. So ganun so pangyayari. Ngunyan, sa araw po katutabi attorney, an pagsabi kan PNP, bako sala, tana sa tamang linya. Siyempre man ini man, maagad man siya kang, or mapresentar man siya kan sa indang Lado. na araw ka to sa pangyayari na siyempre nagadan so sa iyang kapamilya. Opo, ibalik ta po sa sinabi ta kanina, no, ang kaso po na reckless imprudence, kakulangan po siya. So ang mangyayari po, papatunayan niya na wala siyang kakulangan sa party niya. Si Madam, ito pong mga blatter na sinabi ng pulis, ipipresent yan sa evidence. Kung sufficient po yan para ma-disprove yung allegation na may kakulangan, kasi po ang kaso is reckless imprudence. Rumdumunta, ini lang ang only case na yaon sa RPC na bako intentional. Ang iba nagsasabi accident baga vehicular accident nga ang apod nila, di ba? Aksidente. Day Pero- ka pigtutuyo. Opo, pero po ang lota nagsasabi na imprudence. Ibig sabihin, kakulangan sa part kang, opo. So ibig sabihin, kung itong ebidensya niya, once na present niya ito sa court, So kung makakaabot sinda sa korte, ang lado ni kaining ina ka nakabangga or sa lado ka nakabangga, mapatunayan ninda dapat na daing kakulangan. sa part ninda. Kasi po ang Kaya nangyari so aksidente Opo, ito. kasi po ang kita po may igwa kitang obligation to observe diligence under the circumstances. Let's say minsan baga may mga pangyayari na halimbawa ining saro ngayon nag-overtake, di ba, tiga flashingan ka baga. Tapos ikaw man matagas dahil ka nag-iwas. Igwa pa po kita diyan ng mga tiga-apod na doktrina sa highway baga ining doctrine of last clear chance. Ibig sabihin, kung ikaw may opportunity mag-iwas, Dapat mag-iwas mag-iwas ka. ka. Ang iba pong driver, kung madadamog na, nahiling na ito, ay, matagas nga ako. Oh. Dakula nga ako na ano ba Kaya mag-iwas. medyo sala Doctrine po of yan. last chance. Last Clear Kung sisay chance. ang may chance na umiwas. Kasi po, ang nangyayari po, kasi ini po, baga, ining unang vehicle, nag-commit na siya kay imprudence. Ibig sabihin, may negligence na sa part niya, ano? So ini po, natatransfer ini sa negligence digdi sa ibong kung dahil po ini nagtaong linya. Kung pinatulan niya pa, Opo. dapat mag-giveaway na din siya. So sa araw po kaya na attorney, So siya ano man po ang bilang sarong abogado, Salado kan- inabuan po ni Madam sa 40 mil na pigu-offer po kay ni sa iling tabi nindot. Nagahagad po siya ng legal advice kung magkakanigo na ba ito or talagang kulang na kulang. Ini po, madam, na amount, dahil kita Ang makakadetermine ka, ayan, korte. Opo, kasi po ini po, syempre po namatayan siya. Aside from the fact na igwa siyang Nabayan actual sumaki. damages, igwa man po siya kay mga moral damages. Syempre may mga sleepless night ini si madam, may mga kung ano man inconvenience niya sa buhay sa pagkawara ng asawa niya. I-consider yan kang court. Once na inallege niya yan, syempre nawara sa agom niya. Nagsuffer siya kay aron mga... kasud Mother's Day pigtakigan si Manay. Yan po, ang court po ka na ma-determine kasi subject to pecuniary estimation man, may amount man po yan. Ang court naman, matao yan ki reasonable amount. Dahil man pwede kita mag-claim ki Sobra-sobra. astronomical figure. Let's say ngayon, mataram ka na, hagad ako sa imong 1 million. Oo, 1 Ang million court ang kay naman, Juan. i-determine yan kung reasonable yan na amount. Oo. Pero attorney, kaya yaon digdi si Madam Jocelyn Valladolid kasi according sa iya, kung medyo okay man sa iya, so magiging offer ka ini, sa iling-iling ko, sabi ni ma'am, pwede. Di ba, madam? Pwede kung talagang makaano sa pamilya. Ako po kasapon talaga ay kang Saturday po, nagkuha po akong affidavit to file a case po. So nakapagdesisyon ka na ang korte na ang magdeterminar. Opo, kasi po nag-urulay na kami ng So sarado family. ka na po Mrs. Valladolid sa anggulo na dahil makaabot sa korte na mag-uro na lang kamo.
Dahil na nanggad Sa arog tabi kayo na attorney, siya muna ang inot na makagastos. Pag arog kayo, ta syempre ang ma-file ng case siya. Depende po ini ma'am. Ano, kasi ini po reckless imprudence nga ni criminal case ini. Siyempre po ang may supervision and control kay ini ang fiscal prosecutor's office, not unless gusto niya mag-avail kay private lawyer para lang sa purpose na mag-claim kay damages. Kasi nga kanina kaya kang sinabi ta, bagay siyang criminal aspect, may civil aspect siya. Ang civil aspect niya for damages. Ang criminal aspect niya siyempre so violation kang revised penal code ta. Okay. Uturong ko lang, Mrs. Valladolid. Pinal na po ang desisyon mo na bahala na duman sa korte ang pagdeterminar kung piraan magiging abunaran kang nakabangga sa Siguro, mo, partner. or sarado ka na talagang isip mo, sarado na ang puso mo sa senaryo or sitwasyon Siguro na kamo partner, magkauron siguro bago partner, makabot at sa siyan ta korte. siya putod. Aputun ta si Ma'am Jane, kung pira pa ang ikaka-offer mong alang ka, ubad lamang magbago ang desisyon ni Nay, kasi nababaan siya sa 40K eh. Hanggang pira pa itong pig-apod mong kaya mo pang idugang. Mikropono po. Maski mga maski pwede pa manggari doble iyan. Madoble, 80,000. Opo. 80,000. Nanay Jocelyn Tabe, 80,000 and pwede pang ikadugang Hanggang dyan ka na lang, hanggang Miss duman. Maramilla. Iyo po, tora, nagduman po kay awa kamo sa arong, nailing man lang yung sitwasyon, bako man kami, talaga ko, wala man talaga kami. At sa imo ang arong manindo, Bangker 1. Bangkero. Nalinda. Wala man talaga kami ko, wala man talaga kami kay kwarta. so maski nagninegosyo ka mo ni Iyo pagpudpud po. ninyo. Pero po ang aki nindo nanay. Anong po Anong iyan. Wala pa mo po kay may mga trabaho diyan. So gabos pa po nag-aasa sa Opo. Indo. Mura naman Tapos po ang pa- pagdurodilin siya sa pagkudkod Kudkod ninyo. nyo. Oh, pag mahalo nun mo ngayon po, mahalo nun anyog, day man, dito, daalos nga niyo. Sa pang-oral daw lang iyan. Si Mr. po iyo man ang trabaho. Iyo sa po siya pang tindahan. nagakudkod kaya duman sa Pampirang aki po nindo ni si Limuel. pangtulo. Pangtulo. Iyo po. 20 taon na 20 yun, 20 anyos. So gabos pa nag-aasa man sa Opo, Indo. wala pa mo po siya na may mga So, trabaho. day ka makiuron? Baka pwede kang makiuron man ay. Na 80,000 na ika Sige, ano. direkta mo. Direkta mo po si Te, kung pwede, yan, kung makakunya na, na, kung pwede yan sa kas na yan na 80,000, kulang pa nga inipig ko kunyan ko pa lang, pero kulang pa man talaga ang kwarta. Pakiuronan mo man ay. Iyo po, tao yan ang kunyan. Siyempre, inaaka man, nasabutan. Dahil man talaga ito pigatuyo. Na kung saan grabe yung pag-iwas naman talaga kang aki ko. Puminasiring siya. Tapos, pag-abot niya duman, nagbultada siya. Pagbalik niya, pasiring manggiraray siya sa muya. Sobra-sobra ng pag-iwas talaga niya. So yaong ka kan Opo, Sakay ka po. nasa ampang ako mismo, kaya nasabutan ko siya. Tapos, sa habang nagdadrive kaya siya, gigiday naman siya, nagiiling kang pigadalaganan niya baga. Arag na kaya ang Di bale, tapos nakita duman man ay sa Iyo po, iyo ang po, kuwan iyo ito. po. Ang kuwan mo kung ano ang dangugon lamang ni Mrs. Valladolid ang pakiuron mo. sige na po, te, tao niya. Wala man po kaya kami kikwartang maiaano sa imo. Ito nga ning inuutang man lang ito sa pinsan ko yan na ito nga utong ito. Dahil pa yan Sincero ka man ay dyan sa Iyo po. pakiuron mo kay Mrs. Valladolid. Okay po. Kasi kaya tayo napigigay po partner attorney. Kasi ang pinaka-objeto baga kang programang ini natabang ora mismo. Kung pupwede man sana na magkasurundo, magkaroos maski nga ni si attorney. Ang Para ang mga abogado palang partner ko minsan mas gusto nila para na kung magkaayos pupwede man partner. sana. Oo. Kumbaga kita digdi, nagme-mediate man lang kita para sa Tayo man sa ang inda. kagustuhan ni Oo. Congressman Saldi ko bako na ngayon pag-iriwalon ta, pagpaproblema Opo. ta kundi ang objeto Actually sa programang ini, pinaka-primero partner talagang abo ni nanay na makipag-ulay digdi. mm, Por medyo ang advice da kan PNP dahil na muna magpara po. taram kung ano pa man. Kaya lang sa kamautan kan kita na maipaabot naman sa kasi iya kung ano sa dakulang bagay maging magkamalay maayos ka mo kung mo. magkasundo partner na dahil na makaabot sa korte. Tarong pag nakaabot sa korte medyo komplikado na bagay. Magastos, parehas ka Saka medyo base sa paliwanag ni attorney medyo magabat-gabat ang mga mangyayari. Depress, pwedeng So Mrs. Valladolid medyo may pakiuron bukas pa man ang puso mo o isip Actually mo. po, ako po sana nahihirak sa aki. Kaso lang po, nawaran ako katawang sa buhay po. Kaya po, mas gusto ko na talaga po na ipaagi ko na lang po sa tamang, yung mag-file na lang po ako ng kaso. Ayun na po kasi napag-ururan kan mga aki ko na arog ka ito. Pero po,
Dahil talaga po ako maaano sa 80,000 po. Attorney po, may bakit sa araw po kayo ng mga kaso na nailin po duman kan korte na talagang susarong bihikulo na nagadana on so driver kang nagadana bihikulo kang nagadana driver na ito sumaysala sa nangyaring insidente. May ano po ang usual na nangyayari sa araw kayan na inibahan ngaya na nagkakaigwa ng penalidad na mas dakula or napapawalang sala, ano po ang mga usual na nangyayari? Kanina, pig-define tabaga ang criminal negligence. Nahiling ta duman sa definition, ang penalty imposed is maximum ng aresto mayor up to medium kang presyon correctional. Kung ilingan mo yan sa table of penalties, most likely, mga below 6 years manggiraray iyan. Although grave felony baga ang resulting injury. Kasi ang nangyari po baga, ining criminal negligence is a means to commit ini. Ibig sabihin, dahil nga ni po siya tigtutuyo, ang result, let's say baga ang pangyayari, nakabangga ka kiharong. Ang resulting injury is damage to property. Pero ang kaso mo manggiraray, reckless imprudence. Kapabayaan manggiraray. Kaya lang, ang resulting injury, damage to property. Sa pangyayari na ini, ang resulting injury is grave felony, nagagadan, kaya homicide. Pero ang penalty imposed niya, hindi parehas sa homicide na nakapatay ka. Kasi pag nakapatay ka, more or less, mga 20 to 40 years ang penalty mo. Below? Opo, kasi ini po, hindi siya nga intentional. Below 5 years? Below 6 years. Below 6 years imprisonment. Tapos may may probation man po kita na maski po ako unini ni madam na may ano siya, Naka-accidente talaga may sila. kakulangan ng aki niya. Kung mapipreso man ang aki niya, pwede mag-avail po Apply yan ng probation. probation. Ang probation law po, instead na Mag-serve ka tapawan ka, mag-serve ka kay sentence, may sentence ka, pero isi-serve mo siya sa luwas, ikaw kang probation officer na Magtataga-report ka duman. mag-report sa imo, lalo na kung So, dahil man nangangahulugan na makakalaog ka tulo sa rehas. wala man po, kasi po, mababa man lang po baga ang penalty. Iyan na law na iyan, pag ang penalty mo is below 6 years, pwede mo po iyan ma-avail. Kundi ta desidido si Miss Valyonilid na isakat ini sa korte. So, korte na ang ma-determine. Pag-abot naman duman sa penalidad kung gurano. Opo, kasi ang gusto niya mangyari is civil liability. Ang pagkakaintindi ko lang, si madam, dahil niya masabi, kasi abot niya nga ning sabihin na, ining amount na ini, kasi ang pag-iisip niya, bayad ini sa buhay kang agom niya. So kung korte ang magsabi kay amount, siguro marirelieve man siya sa burden na sasabihin niya na pinabakan Niya sa agom agom niya. niya. Kumbaga, magian sa kuya niya Opo, sa pagmati niya. Opo, kasi pag halimbawa nag-proceed po ang kaso, reckless imprudence, criminal case, igawa man po kitang provision pa sa revised penal code na nagsasabi na every person who is criminally liable is also civilly liable. So ang court ang ma-determine kang civil liability. Opo. So, posible tabi, attorney, na iyan na 80,000, mas alangkawan pa yan kang korte. Hindi ko masasabi siya, kasi syempre depende sa allegation ni madam. Kasi unang-una, kung halimbawa ang value kang motor, actual damages man po ito. Ang unearned income ni sir, kung igawa man siyang income, actual damages man po ito. Siya po ang ma-prove ka ito. Ayan pong moral damages niya, siya man po ang ma-prove ka yan. Siyempre, ma-testify siya sa court kung ano ang namatian niya, kung pagkawara kang asawa niya. Sa court po ang Pero ma-determine alawig siya. pang magiging proseso tabi yan, attorney. Siyempre po, dahil po sa nag-observe kita kang due process requirement, aramtaman na kay puan talaga may proseso, sunod-sunod po yan. Usually, attorney, pag-arog ka ng mga kaso, iabot ang pirang bulan, taon. Sangon yan po kasi iguana po kita kay ining so, para ang mga criminal cases ngunyan actually makaskas na siya kasi may mga iguana siyang halimbawa dati pag arraignment separate hearing date yan ngunyan po Duro-diretso na? Opo, arraignment and pre-trial na And siya. pre-trial. Kaya ang abot po kayo ni continuous trial system tapos ang mga witnesses po dati baga, pag nag-present kang witness ngunyan, sa next naman na hearing ang cross-examination ngunyan, one day witness rule na kita. So, ibig sabihin, pag present ang witness today, ikaw cross-examine mo na siya. Para dahil na siya Tapos pabalikon. sa sarong aldaw. Opo. Okay.
Medyo makaskas na po. So, kung talagang iyan na partner ang desisyon ni Pero Miss agad ang Valladolid, taman giraray si... Pwede po Sige po, ano po ito, nanay? kanyan. Pwede po ang sasakyan na ang senda kaya so ninda o expired. So motor ninda tapos itong motor pagkikusugan lang ang busa. Kusugan po. tas itong motor ninda uniniong asbay nakalagman ito duman sa blatter na with sidecar ito tas pinadalagan ni agum niya na motor lang. Motor. Opo. So, ibig sabihin, So, may mga technicality ang na mga, napagkagaling. oo, ang Duman na yun sa korte? Sa court po yan. Kasi ang appreciation kang evidence, sa court Sa po korte yan. na. Opo. Ibig sabihin, kung may reklamo na siya. Alam mo, eventually, nakaabot sa fiscal, siyempre, masimbag ka mo. Kung ano man ang kasimbagan nindo, i-attach nindo yan as evidentiary document. Siyempre, didepensa man yung doso sa indong lado. mapresentar ka mo Opo. kan sa indong Kasi may version man ka mo kang istorya nindo kung ano man ang So, dahil man yan nangangahulugan, Manay Jane, na kung ano so naging reklamo, yun na ito. Tapos siyempre, dadangugon man kang korte, so side man ito. Opo, due process po yan. Ipipresent po nindo dyan. Kaya siyang, sabi ko sa inyo kanina na ang kaso is kapabayaan. So, ang ipuprove mo man lang na wala kang kapabayaan. Ititest kang court kung under the circumstances, nag-observe ka kay reasonable diligence. Usually, baga po ang accident is, is freak. Baga, di ba? Wala man baka makakasabi kung paano ka mag-respond sa accident. So, sa court man po yan, So, mga mikropono po, nanay. Makaskason sa motor. Ayun Okay. po, Kundi- Pagkasabat nindo. yun na nga niyan. Kundi duman na yan part na yan Ayun sa nga buhay ni. mga sirika na anggulo. Sa bagay, Ngunyan, kung... sarado na ang isip ni Miss Valladolid, talagang final na partner, base sa iya sa korte. So, ang gigibuhan na lang, attorney, anong advice mo man digdi sa ako sa ranta? Day, apotong tagiraray for the last chance. Nanay, desidido ka na po na i-diretso sa korte o pwede pa po kamo pagkatapos kani pwede man giraray kamo magulay-ulay kung ano tabi sa imong final na desisyon. Sa kuya po talaga, ito na po talaga ang final. Kung nag-ururon po kami kan mga aki ko, kung anong talagang gigibuhon mi po, na nag-ano man po sa mga aki ko, na mas maray na nga ito nga parehas maaraman ta nga kung si say so duman, kung may sala nga saro, tagaringid nga piga na may sala da sa papaninda. Sabi ko po na sige, dangugom ko kamo, di yun nalugod ang gigibuhon ta. Kaysa da po maako ako ki amount na baka pag-isipan lang na naghabol kami kay kwarta, kaya po mas maray na po itong sa korte na lang po. Kung may sala man po sa agom ko, ako unay po ito. Okay. So, yan na partner. Oo. Final na. Si Nasa attorney, advice mo attorney kada lado, abisuhan mo po si Madam bilang si Madam arog kaya ang sitwasyon tas hinda itong nakabangga so akin Ano niya ang mga dapat nilang iniman so gibuhan, agreed attorney? party. digdi mo na kita sa akusado would be accused. Kasi po, ini pong criminal negligence is subject to compromise po ini. So, ibig sabihin, at any time during the proceeding, magkakagawa po kamo hahapoton kamo kang huwes, kang husgado kung interested ba ang partido na mag-compromise. Tapos, igawa po kita kay arbitration. So, igawa po kita kay conciliation and mediation. Maagi po kamo dyan sa proseso. Parehas po kamo kumbaga, itatry as last opportunity na kung posible na magkasundo kamo. Kasi nga in kaso na ini, baka man po initigtutoy reckless imprudence nga ini. Ibig sabihin, wala man po digdi kung totoo na may sala. Kaya alang igwa po baga kitang lay na ang kakulangan may penalidad May mong penalidad. giraray. Maski pa ba ko intentional, So, gustong sabihin, attorney, during duman sa proseso kan kaso, pwede sinda mag-uron. pwedeng mag-uron. Opo, kasi- Actually, iyon man ang Proseso. primerong advice kan si Juan siguro. Opo, kasi arraignment and plea, i-schedule man po yan sa Philippine Subot sa Conciliation biyon and tabi Mediation. bako pa May chance pa duman bako na- pa man talaga babasaan Ang kagayunan lang duman, igwa na ki mga katuwang sa pagdetermina. Opo, may mga... Dumana maruluwas ang computation. Yan po, posible po yan kasi during the mediation, syempre, normally, ining mga kaso na ini, igwa naman sindang experience dyan sa laogong peraman ang napapag-agrihan kang Ambos partido. lados. Opo. Digdi naman kay madam, ang advice ko sa iya, since decided talaga siya, so, ang mangyayari po kay ni madam is ma-proceed ka mo sa kaso. Kasi ang kaso po, kung halimbawa ipapadagos gusto ko lang i-inform si madam na ang
pwede niyang ikaso, ako lang sa reckless imprudence. Kasi itong reckless imprudence niya is a criminal case ito for violating the revised penal. Violation kasi ito ang Kodigo Penalta. Pero pwede man siya mag-file baga kainiki civil case for damages. Pwede siya mag-file separate case for damages. Kaya lang, bawal po ang double recovery. Let's say, sa criminal case, nauna na po itong napagdesisyonan. Sabi yung kaya nag-award ang court kay 100,000. Eventually, nag-file man siya kay civil case, inawardan siya kang court ngaya kay sabihin taman kay 100,000. So dahil nga ni every person who is criminally liable is also civilly liable, so liability niya duman na 100,000, dahil niya naman siya pwede mag-claim maski nanggana pa siya sa civil case. So, Kaya gari, another no 100,000. duplication of claim in one instance. Double, bawal ang double recovery of claim. So, saro lang ang dapat Opo, pagpilian kasi niya saro duman. man lang po ang naging kaso. Kaya although separate ang civil and criminal. Okay? Halinaw? So, yan mga tugang, mga kabarangay, ang sitwasyon. Medyo makakaabot ini duman sa Mamundo korte. partner ta suka mauutan taman ko tanan na Magkaayos. magkaayos ning pagkakaayos. So desidido si Miss Jocelyn na idiretso sa korte kaya Ang duman man sa lado Ang kan burden mga man sa iya, iakusar, siguro magpreparar, kan mga dapat ipreparar, at ang medyo may proseso man yan na agihan. So, salamat, Attorney Giraray, Thank sa you so much, pagtaon ng Attorney. kalinawan sa arog kay ning mga kaso, aksidente, panibagong kuha na naman issue, oh, partner. hagad ta partner na sana pagluwas din dadigdi. Baka lamang igwa pa man giraray ning pagbabago sa desisyon ni nanay. Balay mo, partner. Oo, Sisay God makakapagsabi. intervention. Oo. Salamat, Mrs. Balyadulid, and ingat sa napirmi, kamuman, tabi, Manay Jane, Manabilya. Sana, magabot Pangadji sa lang punto. po, Sana, pangadji lang po na magabot sa sana, punto na magkaayos kasi man giraray. ina, Day na maging komplikado pa parehas ang ina. mga proseso. Mga tugang, magabang ka mo sa samoy ang pagbabalik, magtago ka, partner. Oh. Tamaura ning tablet, Maura magmabukulang ning ka. tablet, siring man na Maura partner. ning kas. Cash. Sa pagbabalik, kang tabang ora mismo.